Bino viso ebina okeke igiwage ekpetion ta kive ekpetion kive igiwage otuni ne do ya yo na a Great Benin Kingdom Solidity Organization worldwide no ye osege do ya wangbe ya wona do pe wona no rin ne oba Kingsley Idehẹn zevu gion we no do ya we to ra fo egbe o ebino maya osalo bwara ya we ya be o kan opoko beauty Idehẹn kive giwa ya we na pe wona ni ya so nyemegbe Gbks osege do oba ne do atokpe ise Osalogba miami wa yeye Tosaga yuware Benado Ugo namu jano doya temu Ikmo wa yeye Ebi kwobenia Osalogba miami wa Miami kwobenia nao Tosaga yuware Osalogba miami wa miami kwobenia na o Tosaga yuware Otunigo ba dale doyo Ikmo wa ya o Epe mavenia Adaze Osalogba miami wa Wabidale Osalogba miami wa yeye Tosaga yuware Jesu venera me o Emiami okwo nemo donyo pa koko mogia Osalogba nera me o Emiami okwo no susele lodo Jesu venera me o Emiami okwo no gbodo lo wa eyan Jesu venera me o Emiami otu ti ko padan le doyin Tosaga yuware gele hey Benado Ya iso nyemegbe Osalogba ye no Otuni kwa ba dale doyo Ikmo wa ra me o Egbe ma benia Osalogba miami wa Miami wa yeye Abidalewo Jesu venera me o Miami oko Dodo ya le lodo o Obuye venera me o Miami oko No susele lo pia Igoro ero Nuna vezi pe Emenu sage yuware gele Ya iso nyemegbe Ugo no mu jano doya tumu Igbo wa yele o Ebi kwobenia Osalogba miami wa miami wa yeye Tosaga yuware Hey
Osalokwa miami wa. Emiami kwa benyana. Tosara yuware. Obuye venera. Emiami okwo ne modoni okpako komo ya. Rumana vie mokwa o. Eme no sare yuware. Okwo no yo yare lodo. Eme si Jesu ga yuware o. Osadi ekegbe ma beniana. Le mo saya yeme o. Hey! Ipo wo amujanu pe o. Wa. Uyo weyeme o. Ekwi kwo benia. Osalokwa miami wa. Emiami wa yeye. Tosara yuware. Ikmomo ko ne mo doni opa ko komo ya. Numana vie mo na kwa. Ikmomo ko ne mo do. Yo pa ko komo ya. Wese yele o. EGBE. Wese nuna koke mona. Eme no sale you were. Oga ye were be bomo. Sanga you ware. Be quigo. Eme no sanga you ware. Oga you ware. Uto. Hey! Emata. Okonamu jano doya tomu. Osalokwa miami wa. Tosara yuware. Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide, GBKS, Edo Music Request Entertainment Show, EGBE.